mobil dengan voltase 12, tapi pada saat starter dia tidak mau. Apa penyebabnya? Oke, kita cek. Langsung saja kita cek crankingnya berapa. Ini ya, 12,5. Ini saya sendirian, jadi mohon maaf kalau kurang jelas. Crankingnya menunjukkan 4 tadi ya, 4 volt. Berarti akinya udah jelek atau soak. Oke, langsung saja kita perbaiki akinya. Ini dia tadi aki yang tegangannya 12 volt, tapi dia tidak mau starter karena crankingnya hanya 4 volt. Standar cranking untuk aki mobil itu 10 volt, 9 sampai 10 volt, rentang di antara itu. Bila kurang dari 9 volt, maka aki akan tidak kuat starter. Perbaikan akinya, pertama kita buang dulu semua air aki. Ini udah saya buang ya. Di dalam aki ini udah habis air akinya. Selanjutnya kita isi dengan air panas, dengan air mendidih. Semua lubang kita isi dengan air mendidih. Oke, saya akan ngambil air panas dulu. Oke, ciri-ciri ini ya, aki yang masih bisa diperbaiki ya. Yang pertama kita cek setiap selnya. Ini sel pertama 2 volt masih. Ya, masih 2 volt. Sel yang kedua positif, tetap di positif. Drop positif, tetap di positif. Sel kedua ini masih 2 volt. Sel ketiga masih 2 volt. Sel keempat ini masih 2 volt. Sel kelima masih 2 volt. Sel keenam ini dengan negatif ya, kutub negatif ya. Ini dia, masih kalau di total semua setiap selnya masih 12,02 volt. Jadi masih bisa untuk diperbaiki dan masih normal. Oke, langsung saja kita bersihkan semua selnya dengan menggunakan air aki. Dengan air mendidih.
ya. Bila sudah diisi air panas, terus kita ketok-ketok bagian luarnya agar sel-sel dan kotor-kotorannya itu yang rontok biar keluar semua. Airnya sedikit agak hitam dan berbau. Kita ulangi lagi dengan mengisi dengan air panas, terus kita kocok-kocok sekitar 2 kali atau 2 sampai 3 kali. Oke, ikuti terus langkah-langkahnya.